Hi mayam. Hi mayam. Ngasiga hangjangsidii jirum oina tawjarakena hotnajari. Jirumga aluga thangatsare. Horen thangamdayda mu yenghanjarake. Asai aina puchagiba jirumdo thangdajare. Hauji jirum khokpa loire. Aluna sida leire. Tilau janam sing tejpata sida thamjare. Hauji jirum se ngauba haurani. Fry tawba haurani. Loraga tilau janam ngauraga mathang utjarake. Ei hauji jirum thongnabagi thau heiba haure. Thau se saraba matungda jirum se tawba haurani. Thau se katang wali sagadaba. Hauji thau sana jirum tawba haujare. Jirum se tawba haujare hauji. Jirum se khaibok khawagada hawbane ngarangikana haire. Khaibok khorona kumoina tum khoroina dena kumoina tum tawsale aina. Ai hauji tejpata thadare. Tilau hapujare. Tilau se hauji kathajare. Janam hapjarage. Kaigina janamje kaigi kona hapino haidi. Janam se hana hapati hinjang hinjangna pasale adugi. Tilau ngawra matungda janam hapani. Nega sidi sabeta sirang tomato sulairambare aina khanjarambana ama maungda thonga khanjarambane. Asin asandudo oina thonge aluga jirumgo oina tomato ga thonga ngamre natore kokidana. Asik tilau janam se marai ngaujarani. Marai ngaura matungda alu thadadoini hauji. Alu hapa matungda jirum hapjalaga sagalani. Asik alu ngauba haujare. Alu se jirum hapjanjarake. Jirum hape hauji mahi khara hapirani. Mahi yamnadi langhalaroi. Jirum mahi je yam langadi hautabane aduna khara gravy oina nongtakna tawraga. Mahi khara nanghalani. Nongtakna oina thongani. Khara hawnabagi thangjaramdayda utjarage. Ei hangjangse hauji fajana thum tha matungda masla tha matungda maslaga thae hauji masla saure hanjangsidi haurani ngasigi hanjangsidi jirum oirasu. Ngasigidi aigi sak utjararoi. Hi mayam matang loisanjarage.